Ayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning po. Welcome sa programa. Aramon Yato ngayon pong aldaw na ninin Miyerkules. Ang bilis po ng panahon. Miyerkules na tulos. Saling. Sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health, don't forget that a Mass and say your novenas. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po ang sarong lingkod, Mardila, dahil iba, sanit sana. Pero tiyan, iribanan po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Mga pangyayari sa palibot, kasabay na po dyan ang mga bulos con impormasyon na nakakalap sa mga pag-ariba sa Mega Force Patrol. Yan po dyan ang ngayon at sa nguyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita sa 3rd District. Pading Jomar Bien, dyan po sa 1st District, Lagadi siya, Tiwito, Santo Domingo, and vice versa. Siring Man sa City Hall, asin sa sur na party ka mga barangay sa Legazpi, yan po dyan, nakaprangkisa si partner Alarmario. Baby Angel Mustasa sa Regional Center Site, asin po dyan po sa Legazpi 4th District. Pantang yaong sa Daraga area si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirme. Ang bunso, si Karen Alaya po dyan sa Kapitolyo Provincial, asin sa iba pang mga opisina di gobyerno, asin pribado dyan po sa Old Albay District. Pantang, siyempre, sa mobile ang mata ng DCGB sa kalsada, yan po dyan si Henry Daboy Mata, ang samuyang muy simpatiko piloto. Newsroom, siyempre, kompleto. Ang Papa Mars Angels, ang po dyan si Jenny Balyaran, si Shara May Liron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Diyan po sa technical side, kasabay nato si Chief Ramir Tanay. Pagkatapos si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. So sa indo po ka boss, sa inmang kamuyaon sa mundo, mga kapwa natin Pilipino. Good morning, good morning. Welcome to the show. And sana po ay okay ang mga kasama natin, mga kapwa ko senior citizens. Good morning po sa inyo. Galaw-galaw mga kasama ha. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Exercise ng konti. Tapos kain ng masustansya. At huwag mag-worry. Don't worry, be happy. Yan po sa mga kapwa natin senior citizens, kunyan po na Miyerkules. And sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga ilidong opisyalis natin, kumusta? Huwag saka sa mga empleyado po ng gobyerno, kumusta? Huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan, problema ng sambayanan. Kumusta na sa mga kababayan na nasa vulnerable sector, napadagos na nag-iinguha na makabaka lamang ki pangsugpon sa buhay, pangsugpon mga tugang kan, kakapusan kan staple rice. Natsaga-tsagang magpila-pila mga tugang sa mga warehouse kan NFA para makabaka lamang ki ano yan, nagkapirang kilong 20 pesos na bagas. Kaya lang recently may mga medyo komentos so iba na nagpipila. Garo ngaya atrasado ng maray. Andalagan ngaya kan pag ano yan, pag pabakal kang bagas dyan sa warehouse. Ay sabi ko, alata, papasyaran tayan dyan mga tugas sa mga pag-iribata. Baad taod-taod pagpaabot po ng impormasyon si Baby Angel, kasi ang naging obserbasyon asin ang magiging kasimbagan man, mga tugang kang ano yan, kan sa tuya po na mga amiga dyan po sa National Food Authority, importante po ini na
Dahil pagparapadipisilan nganing mga vulnerable sectors na senior citizens, PWD, single parents, tricycle driver, jeepney driver, mga parasira, mga parauma, mga tugang minatsaga, pero nakukonsumo mo rin ang oras po ninda. Baka pwedeng pagyan-gyano naman nindo yan. Pagyan-gyano, natangani po na everybody happy naman. Yo? So, resulta mo na po yan, alaton ta ang magiging resulta kan pag-antabay po ni Baby Angel dyan, kung nalugaran po siya ngunyan aldaw, tangani po na malinawan tayan pong mga, sabi nga ni kayan, hinanakit kan iba niya itong mga kababayan na nagpipilang, minakaluyo nun, oras na ang bibilang, mangyari. Oras ang bibilang. O bueno, mga tugang, dagdag na mga istoryale po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugang, si Joshua James Bino, yaon sinda duman sa ginubatan. Kamay pagtiripon sa Bicard para po mga tugang sa importanteng bagay para po sa agrikultura. Yan. Nasa linya, Joshua James Bino. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Ngunyang ko lang naaraman Now. na ang tilapia pala, Sir Mar, Mm-hmm. pwede mong i-redirect ang sa iyang sex. Iyo baga? Gibuhon mong lalaki. Iyo baga? Aha, Maski ang hanit, iyo. correct. Ngunyan, pag lalaki pala ang tilapia, mas darakula. Maritaray ka nagsabi na sana tilapia na lang ako. Bakit? Para, ano yan, sakop mo ang duwa. Habang tumatagal, lalong Lalo lumalaki. lumalaki. Ay, anong sabi? Ang tilapia da? May sarong research din ni Sir Mar na pagpresentar. Mm-hmm. Adalan niya kung paano maging lalaki ang tilapia Aha. sa paagi kan pagbahog nin pepper leaf o kaya dahon kan paminta. Dahon kang paminta. Ta digdi Sir Mar sa Bicol University Ginabatan. Aha. I-round digdi sa mga researchers kan manlain-lain na mga eskwelahan digdi sa Bicol region Aha. para i-presentar ang sa indang mga research study, ang sa indang mga inobasyon Mhm. para Sir Mar sa nagpapadagos na Technoforum Mhm. na pinag-organisar kang Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o tigapod na BICARD. Mhm. Kaya bago Sir Mar, si Dr. Lester Narvaez, ang Director Sir Mar kan na BICARD, maaraman ta kung ano ining aktibidad tabi direct and objectives tabi Sir si Sir Mar de la Cruz po ng DCGB. Director, good morning. po. Yes, good morning po, Doc. Okay. Okay, sir, yes. ano po itong ano itong activity ninyo na pigigibo po dyan ngunyan sa Bicol University Ginubatan? Kaya po, so sa ngunyan po, ay gawa po kami ng kuan, ng Technoforum, Mhm. promoting indigenous crafts and innovation. Nag-imbitar po kami ng mga technology innovators, hali sa mga member institutions ka na BICARD, Mhm. para i-presentar po ninda ang mga innovations na ginibo po ninda. Ini po mga innovators na ini, piga-assistaran po ini kan sarong programa na pigpupundahan po kang BICARD. Ito pong Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Pig-assistaran po sila kang RACE program, Mhm. itong Regional Agri-Aqua Innovation Systems Enhancement na ang lead agency po ang Bicol University Ginubatan. And under po sinda kang supervision kang BICARD, ito mong Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Sa kunyan po, igwang siyam na innovations na ipipresentar po. Mhm. Nag-indirak man po kita ng mga prospective na mga adapters kaya ini po mga innovations na ini. Kaibangan man po ang mga estudyante, tangaling ma-inspire man po sinda, tangali po na maging konsiderasyon man ninda na sa mga piga-adalan ninda, magkaiba man sinda ng idea Mhm. na pwede sindang mag-ibunin mga inobasyon na pwedeng maging business. Aba. Kaya ini po pwedeng i-commercialize po ini. Iyan. Doc, nabanggit po ni Doc Kasubago manungod sa indigenous
Anong klaseng mga product, anong example po kaya na pwede natong maipaliwanag sa mga kababayang nagdadangog? Okay po. Pag ang indigenous indigenous crops po na pagkukonsiderar kang bicard, Aba, yun po ang pilinat, pilinat. ang Yun. queen pineapple, Okay. tapos igwa po kitang taro, Aha, yan yung natong. yan. Ah. Pati po ang coconut and Mhm. abaca, kasabay po siya sa mga indigenous crops na pinagkukonsiderar kang bicard. Mhm. Pero sa kunyan po, ang igwa po kita nin mga innovations na ipagpipresentar, ito pong sa sa pili. Itan po igwa po, may mga machine po na dinevelop para sa post-harvest processing ka na pili Mhm. na ipipresentar po at yan. Yun. And kasubago po, may nagpresentar man po itong sa tilapia, Mhm. na itong sex reversal kang tilapia. Aha. Yan. Sa ini po baga sa mga babaeng tilapia, pagigibong lalaki, iba po silang technology kaya yan. At ang lalaking tilapia, mas madali siya magdakula kumparar po naman sa mga babae. Mhm. So may mga purposes po yan, kung nata may mga innovations na araw kaya yan. Tapos man ang Central Bicol State University of Agriculture, sa man kang mga members kang BICARD, nagigibo po sinda kay itong pang-spray na hali po sa propolis kan sa bees, yung mga bees na picoculture ninda. Ang sabi ninda po, base sa indang research, pwede siyang maging therapeutic para sa mga mga kulugang halunan, mga araw kaya sa may mga sipon, Okay. araw kaya po. Ayun, so dakul na mga inobasyon na mas makakatabang para primero magaguneng food sustainability and also magamit na sa mga magkadagdag duman sa paggibot ni mga byproducts. Iyo po. Yan pinaka-purpose po kaya. Mhm. Okay, so pilangal daw po tabi yan, sir? Ngunyan lang po ini na Miyerkules. Ayun, okay. So, Maghapon po yun both agriculture and aquatic yan na approach na dapat na ma-enhance talaga. Iyo po. Agriculture and aquatic. Ayun, opo. Okay, so ano po ang mga nahiling po nindong posibleng challenge or hagyat adyan po sa indong objeto o kumauutan ba ikinaraman po dyan? Ini po ang kaya po ang pinagano po kang PICARD through the RACE program, matabangan ini po mga innovators na may market po ninda ang sa indang mga produkto. Okay. So yan po ang pinaka-challenge kaya at siyempre baga mas ma-encourage po, mas ma-inspire po sinda na mag-produce min mas lakol na mga innovations kung igwang market sa mga nagiginibo po nila mga produkto. Yes. So yan po ang pinaka kumbaga tabang na kinakaipuan nila. Promotion sa dito, commercialization ng products po nila. Ayun. So bagay, with the present technology ngunyan tabi, sir, garo ba ko na imposible because we have now platforms na pwede tang i-expose na ito yung mga products. Ayun po. Yun yung mga social media, makakatabang man po yan. Yes, yung connections na ang kaipuhan dyan. Pero kaipuhan lang talaga, maigiya, as in matabangan sila kung paano, and dakulang bagay ang mga youth digdi. Ayun po. Kaya involve po ko niyan yung mga estudyante, tapos hindi pa mga masunod na henerasyon. Ayun, alpha. Sige tabi, sir, baka may gusto ka po na idagdag pa na dahil ko na-epot sa imo na importanteng maihiras ta sa mga kababayang nagdadangog po all over the Bicol region, all over the world para ta naka-YouTube tsaka naka Facebook page po tabi kita. Go ahead tabi, sir. Okay, yun po, gusto ko lang po i-inform ang public na igwa po kitang opisina digdi sa Bicol, ining BICARD, na under po ini kang PICARD, DUST PICARD, na naghihimo nga po na igwa po kita ng mga research, development, and innovation na activities. Katabang ta po ang mga consortium member institutions, kadaklan po kini mga state universities and colleges. Nagtataw po kita ng mga trainings, kasintabang sa agriculture, aquatic, and natural resources sectors, sangaling mas mausbag ka po sinda, digdi sa Bicol region. Yan po ang pigla trabaho may. Ini po activity mo niyan, saro lang po ini sa pigigibutan na nailing po kang publiko, tangaling mai-promote po itong mga innovations na pigigibutan sa tuyang mga partners ng mga technology innovators. Okay, so for information po kang public. Dr. Lester, naalala ko yung bamboo ba, mayroong research may kinaraman dyan para mas mapadakol tayo hindi sa Bicol?
Opo, dati po may research na funded ng PICARD. Mhm. Kaya lang po, medyo nagka-problema po yung project leader kasi maga po siyang kinuha. So medyo na-stop po yung kuan. Pero pwede po yung pagpatuloy. Yes, opo. Yung kuha kasi ang ano kaya ito, dakulan mga po mga produkto na pwedeng magibo Mhm. ali sa bamboo. Yes. So actually yun po ang pinaka-purpose kaya ito po. So utilization kang bamboo. Mhm. Okay. So siyempre kapag ma-utilize kita, dapat makapagtanuman, tangaling igwang Yes, raw materials na mga gamit. Dapat may nursery, may tanom, pagkatapos bago pumanta kasi mga 3 to 4 years to 5 years pa natin mapakinabangan Oo, yan. para sa yan. Pero kahit po anong punan mo yan. Ayan. Oo. Opo. Okay, tabi sir, salamat na maray tabi. Mabuhay ka mo salamat dyan. din po. Ayan, okay, Joshua. Thank you, sir. Alright, sir, si Dr. Lester Narvaez, Mhm. ang director ka na BICARD. Nakamapotol ako, sir, marmaray dahil ako hanapon ko sa nakatapos ng innovator. Okay, sige. May gawa na, sir, na innovator na nakatapos kan sa indang presentation. Itong nabanggit ni sir, ni Dr. na tilapia. So, tilapia. Itong propolis tilapia, na- kaya niya gustong baguhon sa iyang sexual orientation. Tanganing mas madali isang magdakula for mass production yan. Roger. Para may pabakal mo. Kaya lang, sa bagay, so pagpadakol ka, igong nursery na sinda eh. Igo sindang Actually, may ipapabuna ano, yan eh. Mm. Napot yan sa Subago. Kung puro na ngayon lalaki, siya sumabunay. Aha. May apod na, may terminong ginamit, Sir Mar, Mhm. na kumbaga yaon manggara itong sa nursery, yaon so male and female. Yes. Pero pagabot naman sa mass production, yun ito. So, Ayun, naputol po tayo si Joshua. Yan, maridayal po siya. Magayon yan ha. Yung tangani na ano man ngayang mga tilapia ko ta sarada yuton ngayon. Baransoton ngayon. Puro palang babae. Di ba? Gusto mo ngayon na dumakol yan, magdarakula. Madaling magdakula ang mga lalaki. Igwasindang na-discovery, mga tugang, itong saro na nagpresentar, innovator na pipakaon ki dahon mga tugang ki paminta. So tilapia, so babae nagiging lalaki. Yung ganunon mo ng mga discovery na. Makaugmaon man na di. Ayan, ang aputa, day maning epekto yan. Sa, ginaon mo, day man. Ayan, siguro day man na di. Ayan, Joshua, asang ka na, Noy? Yan, nawara si Joshua. Ayan, di ba? Ayan, mga nagkakape na po yan. Pagkatapos, siyempre, nakakonsentrate talaga sa coconut, ay sa pilinat, Kasi sa pilinat, kadakol na. Sabi ko nga when I was assigned in Cam Norte, nahiling ko duman, pag dalawang baga, matibay man doon magiribok yung mga dulsing pili. Nahiling ko duman, Jerome, day man duman piglalantaan ko niya, day man duman pigkakaon sa ubak baga. Hindi pa kalagagan na yarata, si tapok na, ba? Habang nag-evolve mga to ang kinaban, dito sa to, pigkakaon tayan. Daw, kanaasan ako sa Sorsogon, iba naman sa nadiskubrita duman. Nayampalan, mga tugang na pulp kampili, may drum pala niya na lana, may oil pala yan. And pagagamit ninda yan sa mga nagkapirang cosmetics, sa sinibapa. So kadakol na, bako lang dulce. Ang pwedeng magamit sa pili, kundi pati social niya, mga tugang, nagagamit, pigsasalak sa plywood, asing kadakol pang iba. Di ba? So, nakakaugma na may mga arog po kita kanina mga innovators na nganing magpadagos po yan. Dapat talaga ang mga produkto tangon yan, be it indigenous or not, dapat na mai-upscale ta, di ba? Magiguning dagdag na ano yan, na kita ang mga paroma, not only the raw, kundi gibon ang mga lakdang para maging ma-enhance yan. Ngunyan, niyaon po yung B-card para magtabang. Okay, Joshua, go! Alright, Sir Mark, kay ba ko si Sir Abel Arevalo, kan Sorsogon State University, mapaturo kita kung paano ang tilapyang babae, gibuon tang lalaki, tapos darakula pa lang ang tilapyang lalaki. Aha. Ay po to Sir Mar, speak present niya ko sa bagong research. Tabi, sir, live kita sa DCGB Radio. Ibang tapuan sa Moyan News Director si Sir Mar Vilacruz. Sir Mar, si Sir Abel tabi. Yes, Sir Abel, good morning. Nice having you sa program po.
Diyos maray na aga po, sir. Yes. Kasi sa itong mga nagdadaong Aba. sa inyong programa. Opo, medyo nakuha sa atensyon ko kay itong report, initial report sa nguyang report si Joshua. Mano ko duman sa presentation mo kasubago na yung ngayang babaying tilapia, pwede mong gibuo na lalaki. Opo, Ano po ang pinakang kamauutan kayo nga tata na research nila nasin if gusto nindong ipadagos po yan? Ayun po, sir. Tilapia po kaya, ugon baga sa inyo, sir. Mhm. 0 to 28 days, wala pa po yan kasarian kung lalaki or babae. Oh, day paaram ano? Ganyan, Day paaram. dahil papaaram. Mhm. Ngunyan, ang gusto kang mga nagpapadakula kay sira, Mhm. labo sa lalaki. Kasi pag lalaking tilapia, mas dakula, Aha. diba? Tapos, mas madalita siya mabenta. Mhm. So, yun, kasi may tigapod kitang tulong saro. Ang tulong pedaso ki tilapia, pwede pwede magabat ki 1 kilogram. So, mas madalita siya mabenta. Mhm. Okay. Okay, di parang sa mass production niyan, ali. Opo, sa mass production sabi. Sa Philippines, dakulo na po kitang mga study Mhm. na may mga tigagamit kitang hormones Okay. para makaproduce na lalaki. Ang saro sa mga pioneer po kay ni si Dr. Nieves kang Bicol University, dokol po siyang mga study na araw kay ni. Ayan, Ta- si si Dr. Nieves, ali. Opo. Opo, yun. Kasi kung magamit po kitang methyl testosterone, nasa 3,000 ito, mahalon po siya. mahal. Oh, mahal. Pero kung magamit kita kayong mga tanom na nyaon man sa na Indigenous. indigenous, Ah. tama ka po dyan, sir. So, nasa 100 to 200 pesos lang. Ayun. So, mas magayon siyang gamiton, mas dako lang pakinabang tabi. Opo. Dahil sa indo sa sa Sorsogon State University, anong ginamit po nindo na bagay para mag-transform from female to male ang sarong tilapia? Kayo po. Sa research mo tabi, sir, ang ginamit mo po is yung dahon kang paminta. Mhm. Kasi normally baga, pag paminta, tigbabakal talang supi. So, Supisog. Aha. paano naman sa dahon? Okay. Diba? At saka So, bira ang nagtatanong ka, digdi. ayun po. Mhm. Ang actually digdi sa ginubatan, may nagtataranong po kan, dakol po ka nagtatanong digdi sa ginubatan, nakabaka nga ni po ako kan digdi yung mga dahon. Boy, dagdag na kita rin yan sa mga nagtatanong yan because bako lang supisog mo yan, pati dahon mo bakalo na. Ayun po. Okay. So ano ang naging epekto kayan tabi, sir, sa tilapia pag binahog ka yan? Ang tilapia, pag binuhog ka kaini, 88 to 100% magigisindang lalaki. Ano Mas ako lang benta. Ano ang yaon dyan sa paminta o down kan paminta na nakakapag-transform from kin sexual orientation kan sarong tilapia? May tigapod po kita na phytochemical, Phytochemicals. yung mga compounds na yaon sa tilapia. Mhm. Particularly yung pepperine. Okay. May study po sa ibang bansa, ginamit nila sa dahon, Mhm. sa mais, sa tino. Na-found out nila, na paggamit kayo ng dahon, nakakataas siya kang anti-fertility or kumbaga nababaog niya. Mhm. Kaya yung mabaog sa mga tino. Kaya ayun man ito so igamit to, Okay. na pwede pa lang siya sa kino, anta dahil tagamiton siya sa Sa sira. pera. Ayun. Okay. How many days will it take para ma-transform yung sex kang babae kang tilapia? Opo. From pakahatch niya po baga Opo. ang tilapia. Ang tilapia po pala sa mga nagdadangog, tigapod siyang mouth brooders. Mhm. Ibig sabihin, so bunayin niya po, Iugom. tig-store niya, tigugong, Aha. tapos hanggang mag-hatch. So, pag naka-hatch na po, bubuhian niya. Mhm. Ang apod niya ito, mouth brooding, Okay. maternal care na tigapod. So, Mhm. from day 0 to 28 days, Okay. yun po yan ang panahon na mabahog kita sa ining hormones. Ayun. So pambahog o guwang inclusion or may kaiba kay ining hormones. Isasalak mo duman sa kunyan. Isasalak mo duman Opo. sa pambahog din. Isasalak tabi sa pambahog. Pinuhon mo man yan. Kaya tabi.
Pero Ayun. diyuton lang, pinon O lang. ta, kunyang bagayan may sizes man baga ang pangbahog Opo. ka. Yan. So, Opo. ano yung apod ka yan? Nalingawan ko na. Primash. Ayun, Primash na tigapot. yung primerong itatao mo, Yan. dapat na. Ito, tawan mo na ka ito, pwede na. Opo. Ayun. So, pirang aldaw ang bibilangon para ma-identify mo, uning lalaki na ni. Pakabahog ta pong 0 to 28 days, Mhm. mahalat naman kita kin mga 2 to 3 bulan Mhm. para masabi ta na lalaki siya or babae. Okay. Pero normally, pwede ka siyang paabuton ng mga 4 to 5 months para mas darakula sabi Mhm. sa mga pera. Ayun. So, hindi lang pala, mga 5 bulan, pwede mo Opo. na siyang i-harvest. Yes, sabi. Ayun. Okay. So, kumusta man ang ang resulta po tabi kaya na eksperimento nindo? Okay man tabi ang resulta kasi ginibo mo siya sa school, sa Mhm. mga tank. Okay. Then may pa po siya napapapractice sa mga nagpapadakula kay Sera. Experimental pa lang po siya Apo. within the school. Pero sigiling mi po na baka sa sunod, Mhm. pwede ka nang maturoan in mga fish farmers ta sa Mhm. pagpadakula kang tilapia. Kasi nakaproduce kami 88 to 100%. So mataas Wow. yung sabi siya. Oo. Saka nakulang bagay ini sir na research nindo para duman sa mga minsan nadidisganar na ta nagkakabaransot ngaya. Yan. Tama ka po dyan. Ano ha? Ay, nagkakabaransot. Although may mga factors man talaga nakaka-contribute kayan kung nga ta nababansot. Pero dakulang bagay ini na kung gusto mo padakuling tilapia na maipababakal mo na mas maray ang presyo, as in mas damaganda ang quality, better na i-transform mo siya sa lalaki hali sa babae, adi. Ayun sabi. Ayun, okay. So anong challenge tabi ang nahiling nindo diyan po sa research nindo na posibleng kampangon sa mga abot ng mga aldaw? Ang pinakainutang challenge kayo ni so tigapod na public apprehension. Aha. Kasi difficult po baga magturo isa rong bagay. Pag sarado, ang isip. kita. Ano ba pa? Baka magduda. Pero minangapot cancer. Dahil daw makaigoning problema yan sa sira na baka maka-apektar sa tao kung kumao na nag-transform sa kinsex. Ayan. Magayon to yan napot, magayon to yan. Sabi ko nga ni po, experimental pa siya. Mhm. Pero kung hihilingon ta, tanong man lang siya, maraman siyang, kumbaga nagkaroon man lang sa tilapia kay gulay. Oho. Diba? Bakit ako itong paminta? Bakit paminta na? Nagdagdag mo sa nang sira di. Nagdagdag Ayun. condiments, di ba? Ayan, very good yan. Di, ano po tabihan sa imong mensahe, sir, Abel, duman sa mga enthusiast ta kan tilapia o sa mga farmers ta, fisher folks ta, may kinaraman po dyan sa endo pong research. Kayo po. Ang gusto ko lang sabihin is that kami po part kang eskwelahan, nagigibo kaming technology, bako lang ini para sa mo, kundi para sa tong mga fish farmers. So Mhm. kapag ugo po kitang technology, importante po na ugo kitang cooperation, boda open-mindedness, Mhm. para ining mga technology, tigpapakinabangan kang gabos. Kasi kung hilingan tatabi sa ibang bansa, sa ibang mga mayaman Mhm. ng mga tao, di ba sa agriculture, boda fisheries, ang Opo. Pilipinas, nabayaan na talaga kita, ang Thailand, Vietnam, even China. Yeah, So when we duman- adapt this Oh. technology, Oho. nakakapag-provide kitang better livelihood. Yan. Tsaka mababago yung magkakaroon ng paradigm shift na dito sa Pilipinas, compared to other nations na namanggit po nindo, ang mga nasa sektor na yun, mayayaman duman. Dito sa to, Opo. pobre. Mhm. Natadawaan. Hamantalang mayaman kita. Yaw na gawin sa to ang mga resources. Tadi. Ayun po. Ayan. Okay. Opo. Baka one of these days tabi, Sir Abel, magpa-share ako duman kasabahan ko si Father Momoy Borromeo, ang healing priest, dyan sa Sorsogon State University para mas lalo tang mapag-ulayan po ini and most probably ma-document mi man para maipiling mi duman sa programang Boses ng Kapalibutan. Apo. Apo. Sige, sabi, asahan ko pa yan. Yes, sir. Tama ko man si sir. Opo, taka Yes, sir. nakaagi, pinicture mi itong ginibok ang Sorsogon State University Castilla Campus. Anong kayo itong technology? Sa bamboo. Yung maano sa sa bamboo. bamboo. Di ba? Ayun po, ayun po. Sa bamboo. So, this time, ining tilapia naman i-feature tadi.
Apo. Aba, sige tabi Sir Abel, salamat na Sige maray. po. Salamat, Tarve. Salamat po. Thank you, Sir. Alright, Okay. Sir Mar, si Sir Abel Arevalo, kan Sorsogon State University. So, gani mo sa nagdagdag ta. Teka na matimpla. So, tilapia, may pamintana. Yan ang mga putan. Ano ang lasa kan? Marang-arang na. So, Yan ang arawan na. presentation kasama Sir Mar. So, dahon, powderize, Iyo. tapos isupig pang... Aram mo, kung pon sa 0 day, dapat talaga, saralit pa yan. Ang pigubaw ka, powder. saralit pa talaga. powder. Okay, sige. So, yan tabi, Sir Mar, nasaro sa mga innovators na nag-present ka. So, bago. Kaya ako naging si Chief Jimmy nasalita live sa Bicol University Ginobatan Campus, Josh Fabino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugan, saka si Chief Jimmy nasalita na iling ko sinda niya akong sinda duman sa Bicol University Campus, Ari. Salamat na maray. Oy, sa mga kababayan ta, si Ma'am Cherry Beta, kaibanan si Governor Noel Rosal, renesibihin na ni Ma'am Cherry Beta sa iya pong award duman sa Malacanang. Congratulations po, tabi. Alright, magbabalik po kami. Stand by, marami pa tayong kwento. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dain na muna nag-atindir si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa enot na aktibidad ngunya na pagkaaga matapos abisuhan kan sa iyang mga doktor na magpahingalo. Sigun kay Executive Secretary Ralph Recto, siya na muna ang nagrepresentar sa pagtaoning pagminbid sa mga lingkod bayani kang Civil Service Commission. Ipinaliwanag ni Recto na ipigrekomendar kang mga doktor an sa iyang sarong semana na pagpahingalo kang presidente mantang normal ini para sa may mga helang na diverticulitis. Sa ibong kain sinabi ni Recto na padagos na matutok ang presidente sa mga paperworks as in iba pang aktibidades. Kinumfirmar naman ni Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez na si Presidente Marcos Pamangiraray ang mga ngenot sa panunumpa asin pagtaoning 4-star rank kay PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. nguya na pagkalas 11 ning aga sa Malacanang. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Tanduay, celebrating 170 years of ROM excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras, sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga dugang balik po si Papa Mar. Ang programang Aramon Yato ngunyan pong aldaw na ni mga tugang ni Miyerkules. Daragdagan na po ang mga impormasyon sali po dyan sa luwas. Sa bagay po nga mga pag-iriba Yato. This time, kunin natin ang linya mga tugang ni Baby Angel Mustasa. Nasa linya na. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, maray na pagkaaga, Sir Mar. Maray na pagkaaga ko yung mga paraan tabay. Maski daw agad, Sir Mar, na kulos ko gusta na makahanap ni na personang dapat na makapagpaliwanag kasi may paabot taman itong concern na nagkakapirang mga beneficiaryo kay ni 20 pesos na bigas. Alagad, unfortunately, Sir Mar, wala kitanin mga kahuron. Bata dakulong nakapila dyan. Oo. Anong sabi? Ang sistema kaya, Sir Mar, an NFA vehicle, may tagapagtaram, alagad ay otorisado magtaram. Ay pangyari. An Food Terminal Incorporated, yung baga, Sir Mar, at talagang sanga ka na Department of Agriculture na talagang nagkakaigwa ka na sabing programa na 20 pesos sa bigas. May ipigdesignar na team leader sa kada lugar kung sa'yo may nagpapabakal ng bagas. Alagad, kantighanap ko, Sir Mark, kay ito man ang pigtuturo sa kuya ka na NFA vehicle. Sabi kan sa duman na taga-FTI, wala nga yadig sa area. At saan pa ngayang after lunch, mabalik. Day, tigtaram sa kuya, Sir Mark, kung hain. Gusto sabihin, dyan sa distribution kambagas na yan, ayaw ko pa bakal, igwaning representante from FTI? Yes po, Sir Mark. Kasi mismong taga-FTI, nagpo-facilitate ka na nasabing pagpabakal kan mga bagas na ini. Kung baga, paliwanag man ka na NFA people, ang depensa maninda, kung natatalis na pwedeng magtaram sa iyan, dahil lang kami ngaya, kapartner lang ngaya, sa muya ngaya halit sa bagas, kami ngaya nagpo-provide ng space, kung sa hindi na pwede ngaya gibuunan pagpabakal, at nagpo-provide ngaya kan mga tents, sukawan, at yung iba pang kinakaipukan. Alat. Anong parte kan FTI? Anong sabi? Nasabi duman, Sir Mark, na nakaurong ko taga-FTI, ang kada distribution na area dapo, ining sa pagpabakal na ning bagas, may di po istatalaan na mga team leader na pwede ngayang makahuron regarding ngayang sa programa. Kanhinanap ko na, Sir Mark, ang aning makauron taas may paabot taman ang mga concern na ipapaabot man sa Visit the News, wala ini duman sa area, Sir Mar. Ay, hindi. Kita ramon sa kuya kan tighapot ko konhain basta antaramon sa kuya after lunch pa ngaya mabalik. Yan. Anong na-observe? Ang nakaabot sa kuya kayang reklamo, garo nga pasakito na maray. Ayan, Sir Mar, halos nagkakasar pag abot ko nga ni Luma, nagkamerid bilin ako ta. Mga kabarangay ko pala, Sir Mar, ang iritoon. Mga 40 beneficiaries ang niya mo niya, di ba? 40 beneficiary. Tango niya na Miyerkules, indigent household, kaibahan ito mga miyembro kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program, nakaschedule duman. Ang sabi nila, Sir Mar, hinapot ko sinda kung anong oras sinda nag-abot duman sa nasabing compound kan NSA, tanganing makabakal magpila. Ang sabi nila, as early as 7:30, yung pagkaaga, nakapila sila, Sir Mar. And bago ako maghalik duman, Sir Mar, mga 11:15, ira si Diyos, napabakalan pa sana. Ay, pangyari. 7, 8, 9, 10, 11, 5 oras. Mga perang oras yun, Sir Mar, na naghahalan. Sa palang napabakalan. Ano tatarog yung kabagulbol? May mga pigahagad pa, may mga resikitos pa. Ang una ko ay di sana. May nakahuron ako duman, Sir Mar, na sarong persona, ipigtuturo nila na rason, Sir Mar, ining to pagbabago, dati ko baga, kan ilan siya ining, may nakahuron kita halit sa Department of Agriculture, sa DOLE, sa NFA. Ang sabi baga, Sir Mar, dati, once na igwa ka lang niya maipresentar na ID, may ka nagpapatunay na miyembro ka ngaya kansirin ka ining sector, automatic na mapabakalan ka. Correct. This time, Sir Mar, may nakapost duman sa likod ka ining taga-FTI na ini, ang lagdig day, hakbang sa pagpaparehistro. So, ibig sabihin, Sir Mar, before ka pa mapabakalan ka ito, kaipuhan ma-register ang sa imong identity. Nako. Ini, Sir Mar, ang pigtuturo duman sabi ka na kahuron ko na bako naman yung mga bagong nagbabarakal na bakaw.
Kaya nga ni po, ito nga ni ang concern, Sir Mar, gusto ka man ko ta ng malinawan, sa tibaan, bad may rason ko na tatigigibo yung dyan pag Sir Mar sa beneficiary ka ini, kan magkaigosin ni Memorandum of Agreement. Siyempre, ang expected kan tao na mabakal ka ini, igwa na sinda ng database, Yes. kung si isay itong sa mga kwalifikado, na pag search mo lang duman itong so, halimbawa na code ninda, ID number ninda, tulos itong malawas duman, Sir Mar. But unfortunately, data pwedeng day ko ma-assume kung ano ang rason niya, Sir Mar. Naghanap kitang makahuron. Unfortunately, wala nga ito kitang makahuron. Tsaka ang marautong pa dyan, dula na iyan na pig-implementar ba ko? Opo. So, primerong implementasyon, bako man arog kaan? Oo, bako man talaga, Sir Mar. Halos ka nga ni, wala man kita sinare-receiving na mga concerns sa araw kay ni. Araw bilang ngunyan sana naman nagputway ni. Basawang ko sa imo, Sir Mar, na lockdown kan pagpaparehis. So, number 1, magdaran ang mga mabakal in beneficiary ID. Sabi pa digdi kung sisay sa natabi an may tagsadiri kan ID, so sanaan pwedeng magbakal sa pipicturan. Kataning mananggad ka to, Sir Mark, itong laptop na bitbit duman ka taga FTI, igo mananggad ko unin camera. Itong sige gamit ba Sir Mark kung halimbawa makakuha government ID, ito sa mismong camera na gagamit nila. Number 2, ipresentar ang ID sa FTI personnel at magparehistro. Sabi pa digdi, ang 20 pesos kadiwa app ay lilikha ng QR code at beneficiary number. Pag ikaw na kayan, Sir Mar, ikaw duman sa side kay itong taga-FTI ni sabi digdi, waon ang ID slip sa nalaong sa beneficiary personal information at number sa FTI personnel. Pangyari, Tapos number 5, Sir Mar, kada mabakal ki 20 pesos na bagas, ipresentar sana ang kadiwa ID slip. Data, Sir Mar, aram kon kada best ba, halimbawa ako ngayon nagbakal na ngayon ngunyan, mabakal pa ngayon ako next week. Same process maparehistro na naman. Opo, or same process pang gigibukon, or itong kadiwa slip na ito, pwede nang gamitan mo every purchase mo duman so sa indang lugar kung sa sila nagpapabakal. Ang sarong question dyan, so tagsadisal na kang ID ang dapat na niyaon duman. Oo. Na how about sa mga senior citizens na so iba na naman na nakakalakaw? How about sa mga PWD, Sir Sa PWD. Opo. Di ba? Di ba baka kay po na may representative na sana? Sabi digdi, Sir Mar, may ano digdi, may nakalag po digdi. Paano nga ma-register sugurang as in PWD na dahil nakakalakaw o better reason? Sabi digdi, kung isa na po ang makadigdi sa site, sa lang po ang magparehistro na. To be announced po sa mga kaya magpasirin digdi sa site. So, ibig sabihin, Sir Mar, maski pala magpasirin ka na duman, ang daramong ID itong para sa mga gurang o PWD. Pag uli mo, wala ka man bitbit na bagas. Hindi, dapat sugurang sana. Opo. Nangyari. May diferensyaan kunyan ang laban. Kaya dapat sigurong makauron man agad sa mga taga-FTI nga tatarog yan kain mo yan. Time bis na iyan ang mga sektor nga ni, ang vulnerable na nga ni, papadipisilan pa. Ayun nga ni po, Sir Mar. Basta importante ko may pambakal sana. Oo. Tayo man sanang kay po ninda, tanganing sa indang ginastos dyan pinaluwal pa sirin sa NFA, mabawi ninda. Opo, Sir Mar. Imagine mo, Sir Mar, taga duman sa Muya, taga Kagbako. I-describe ko, Sir Mar, ang pamasahe duman sa Muya, alis sa Kagbakong pasiring saligi sa terminal, 60 pesos. Nahilong mo na yan. Tapos, pag pauli, 60 pesos naman. Kung mababa ka sa may Albay, masakay ka pasiring dyan sa NFA warehouse, 30 pesos na naman iyan. O, imagine mo, Sir Mar, kasi noon nagtitipid na nga ni, nagbakal na nga ni ki 20 pesos na bigas, pero nag-konsumo na nga ni ki oras, nagpamasahe pa, sa nga ni makatipid-tipid makutana. Pero kung araw kayo niyang pasistema, Sir Mar, gari, may diferensya ang laban, pero di talagang nagtataram dyan sa NFA? Ang depensa man kaya, Sir Mark, ang NFA, bako man talaga sa inda kung programa ini, parang katay up lang tinda, and mataram tinda, about na duman, Sir Mark, sa supply kan bagat. Gustong sabihin, iyan ang mga polisiya ngayon, bako yan sa NFA? Sa bako FTI yan? Sabi, Sir Mark. Yes po, Sir Mark. Ay di, hunting unta so taga-FTI? Bata, Sir Mark, tighapot po itong taga-FTI duman, kung sindabaan may regional office degree. Ang problema, Sir Mar, tawara da po. Pero Bicolano ito, Sir Mar, na nakahuron ko. Tig-try ko siyang
kauron na Tagalog, ang simbag ni sa kuya, Bicol. Bicol. Mm-mm. Ay di, ikaw rin naman taga-Imalnod. Ay, sus Mariusip, adi, kairak man ka mga kababayan na naglalaom kan, ano yan, bagas na yan, Opo. na ipaabot ka sa kuya kaswapon, baka nga pwede pasadakan yan indo yan, makairak nga kan mga senior citizens, mga PWDs, na nagpipila nga yung oras nga ang bibilang bago mo pabakalan. Opo, Sir Mar. Positive Sir, man agad pala? Totoo ba nagad pala? Opo, confirm talaga, Sir Mar. Ay, sus, Naraga ng sitwasyon. Kasi yun nga ni Ian, maski dawa nung pagmaliugot well, inhale. Sir Mar, relax po, relax. Ay, Diyos ko day. Maray na lang ta. Bata matisting ka pa po ko na dyan pa dyan, ano? Matisting ko tako. May na? Basta, Sir Mar, nahiling mo dyan sa ibig padara kong picture. Magayon talaga, Sir Mar, so bagas. Kaya talaga pong maski po nasa hararayong lugar. Iyan, daing parong iyan, na arugan sa mga previous na ngayali sa ibang bansa ta. Sa mga binarakal iyan, kan NFA, hali sa mga local farmers ta. Iyan ang tigmumulino ninda. Yan sa ko pabakal, ta ang purpose baga kaining 20 pesos na bagas para ma-decongest ang bodega. Naputol si Angel. Yeah. Mamundo ang pangyayari mga madlang people. Tama yung tinausak uyang informasyon kasod ma. Tama talaga, Sir Na-confirmar ni Baby Angel, magayon pati ang bagas, diba? Opo, talagang nakiuron ako duman, Sir Marta, nasa itaas na parte iyan. Sabi ko, pwede po niya ako, kuya, kapapitsure po niya akong tabikan baga. So, tigparong ko siya, Sir Mar. Dali, wala lang, Sir Mar. Dahil sa bagong mulino po baga, Sir Mar, iyan na ano po. Very good mga ko ta. bagas. Kundi iyon yan ang problema sa proseso ninda. Malinawan din kung ano yan sa primerong pagbakal sana. Araw ka na primero, saka sinamalista o baka pag sunod mong pagbakal, yun na naman. Yun na naman. May problema ang sendang sistema. Sabi nga ni Sir Mark na sa kayan kong tricycle pa siring duman. Sigapot ko sa niya ko, Sir, nagpila ka na po, ligi awin na ngaya, ma? So, ipila ko ngayon dyan, ipasada ko na sa nangaya, o parehas man sa nangaya, masayang okay oras, sabi yun kaya ko matawan. Ay, iusip mo daw yan kay Baby Lab. Ay, iyo Baad lamang may maginibo si Baby Lab, buda si Director Tornillo Manungod Kanta, DA bagang kapartner kaan. Ako dan ko na lang lugod, Sir Mark, yan, si sige. Regional Executive Director Rodel Tornilla. Opo, okay, Apo. sige. So, yan, Sir Mar, ang mga mamundong pangyayari dito sa Tuyang Palibot. Angel Mostazar, this is the news. Thank you very much, Baby Angel. DCGB on assignment. Yes, matami ang pinagpatrabaho ta kay Baby Angel ko na pag-agasan ko ligaday dito tagaro. Ako nakototrobol ako kaya na nabaritang na-receive ko. Positive. Yung ginagawa naman. Papadipisilan nga. Yung 4 hanggang 5 oras kang maghahalat dyan. Anak ng tinapay naman, Sana makapagpaliwanag ng tul-tul ini po na taga-FTI. Unday, daraning, urulianan ng bagasinduhan. Kaya nga ni pinili sa vulnerable sector, tangani na mahali sa indang kanipisinan, lalo lugod na pigpa para panipisinan ng buhay ta. Ano ng Pilipinas tayo na Bueno, kimi na salita na sa linya, Chief Jim. Good morning, Chief. Yes, Director Bar, maray na aga sa mga parantabay. Mantinid yung kami nakatugay kay digdi ni Joshua sa FTC, Bicol University, Ginobatan Campus, dahilan sa Technoforum. Promoting indigenous crops and innovation. Consortium ini Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development, PCARD. And igwa kaning subang national PCARD banan localized digdi PCARD tabi Director para sa Bicol yan. Oo. Na-interview na ni Joshua so mga primero, kadua na mga speakers digdi kapag ipakinabangan mga pinag-hororo ng tabi Director Mardigdi dahil sa talagang kaipuhan ng mailuwas ining mga teknolohiya, mga ideas na pinagpara-research nila and dapat na yun na nga ini saro na ini pinagigibo partnership with sa Tuya sa media danganing maaraman kan mga tao sa mga barangay kung paano ma-adaptar and mamamotibar sinda sa mga teknolohiya ang ini na mapakinabangan
lalo na ini sa ngaran kan crops, kan mga bagay-bagay na produkto na nakaka-discover. Madam, yung makakahuro niya tungo niya sa third speaker tabi Director Mar na ko aso interest niya to dahil ta excuse po ma'am. An saro sa mayor na problema niya to sa palibot ining pag lakop kan mga natural nagdadakulan mga populasyon ang mga basura. Basura. Sa araw daw yung problema tang basura. And sa presentation kaso bago ni ma'am sa introduction nakakuha sa interest niya to ta. May mga data siya na pinag-presentar base sa ng mga research with regards to digdi sa naglalalang problema sa basura and igwasindanin mga proponer na mga solutions and iyon aramo niya to. Tanganing maski puro pa paano gamit and mamitigar ang pagparadakol kang problema niya to sa basura digdi sa tuya sa Kinaban and digdi sa tuyang rona po nanta kung paano ini masosolusyonan. Si Madam Engineer Nancy Espartini Stabi Director Mar Professor 5 Associate Professor 5 kan Bicol University Ginobatan na campus dating ba agricultural engineering ini ngunyan kuan ini pinag-level up na nag-innovate man kuan ini bios agricultural and biosystem engineers. Okay, so si Ma'am Nancy, Engineer Nancy Espartines, makakahuro niya to tabi Director Mar sa inoto niya to sa problema sa basura and paano ta ini maluway-luway matatawan ki solusyon o kaya papagikan na mga fiber na mga pagtatanom mga tinanom. So, yaw di Ma'am, good morning si Director Mar sa Radio Live po kita sa DCGB. Engineer, good morning po. Sir. Ay, tamang-tama po ining pag-uusap natin because sabi tangani, ngunyan po na January is Zero Waste Month. Paano ang ginibo po nindo na pag-aadal manong dyan kung paano tayo mababawasan at saka masusolusyonan ng painggustong basura? Okay po. Alam po natin na ang plastic waste niyan ay isang environmental crisis na. So, because and connecting natin yung sa fibercraft industry. So, nahihiling po namin na pwedeng maging alternative na gamit for plastic yung fibers na fibercraft na ipuproduce ng mga cottage industries available digdi sa locality. So, ang department po ng DABE ay nag-develop ng mga leaf fiber processing machines. Yung mga machines na maproseso ng mga fibers para madaling makuha kang mga cottage industries yung raw material ninda for fibercraft, yung mga produkto nindang gagamiton to fibers tulad ng sakaragumoy po, abaka, and buri. And there are other crafts pa po. Ayun. So, ini parang alternatibo para sa plastic, adi? Opo. We do away with plastic and we use this indigenous materials. Yes po. Ayun. So, anong klaseng mga products po tabi ang pwedeng i-produce ka? Actually po, sir, ang pinuproduce lang po namin ay yung technology, yung machine na mag-process ng fibers na kaipuhan kang cottage industry. Okay. Anong klaseng machine po yan, ma'am? Yung ano po, yung isa, multi-crop sliter presser. Pinaghalo niya po yung slitting, yung stripping at saka pressing para po mapadali sa manual process. Kasi masyadong matanglay sa manual process, lalo na sa pag-flatten kang fiber na nagagamit pa kidakulang trunk ng coconut. Ganyan, hindi po ini-introduce ng teknolohiya, dahil na po nagamit ng ligisan ang tawag doon. Kasi nasa machine na po, diretso na, nai-strip na, napipress pa. Ayan. Kaya ang output ay isahan. 2-in-1 po yung machine. Anong craft yan, ma'am, na pwedeng isalang dyan? Mga fiber crops po, tulad ng karagumoy, Karagumoy? buri. Opo, sa ibang machine naman, kasi several machines po to, sa ibang machine naman, kung ang kaipuhan po ay strand tulad ng sa abaka, meron din po kami. Ginagamitan ng pineapple. Pineapple, meron din. Opo, para pineapple mga leaves. decorticating machines. Parang decorticate, pero ano siya, Mas advanced. stripping machine. Opo. Ayan, Hindi man po matagal kasi nahihasten through traditional method. Yes. Opo. Okay, so anong nahiling po nindo na ano yan, na kulang katabangan sa po industriya?
Yung sa ano po, sa pagproseso, kasi ang raw material po ay available naman sa locality. Ang problema lang po is ma-hasten or mapadali ang proseso kasi yung manual masyadong labor intensive at Okay. saka time consuming. Ayun. So, yung sa paagi kayan, kung mapadali ta ang paggibo, pag-strip ka mga fibers, magigibo yan sa mga products na pwedeng isalida sa plastic. Opo, kasi minsan po baga aramta na nagiging family business ang pagproseso ng mga fibercraft. Oo. So kung meron po ng mga ganitong technology, pwede pang makafocus sa ibang ang source of income yung pamilya kasi ang mga technologies po na na-develop ni ay gender sensitive. Pwede pong Yeah. i-operate ng mga iba't ibang gender, lalo na mga babae, and madali i-operate yung machine. Yes po, ayun. At saka ano yan, kaipuan na talaga na gumibo na ng mga lakdang para, sabi nga ni Kian, mahali ng plastic. Refuse plastic na rin. Opo. Tayan ang number 1 na contributor kang kunyan, problema ta na minapano sa landfill. Opo. Okay. Ano pang mga machine tabi na produce nyo dyan sa Ginubatan tabi, ma'am? Ngayon po, ang pinipresent namin, yung Pili Processing System. Pili. So, kung ang pagsagot naman po sa problema kang fish industry, then meron din po kami sa coffee processing na pinipresent din po ngayon. Ayun, opo. Okay, sige po ma'am, baka may gusto ka pong idagdag na pahayag sa mga kababayan natin. Please go ahead, tabi engineer. Okay po. Thank you for this opportunity. Kung nangangaipo po ka mo ng mga technologies na pwede nyong tingnan for your business, kung ano man yung ano nyo. Meron po kami mga available technologies for fibers, meron din pong sa coconut, and sa pili. Ayun, okay. One of these days, tabi ma'am, maki-appointment kami sa imo ni Father Momoy Ari. Mapasal kami dyan sa Indo para yung ibang mga makina po nila may presentar ka duman sa programa may Boses kang Kapalibutan. Adi. Ayun. Thank you, sir. Thank you very much, tabi. Ayan. Ano na lang ang pahabol ko tabi Director Mar. Hindi Apa. ang machine na sa fiber iguan na ka mo ba wala pa nang mahal ang gasto kanina just in case na iguanin mga gusto. Sige, okay. Ipasa ta kay Sir Pacardo. Engineer, ano nga ni first name sa Christopher Pacardo. Sorry sa pag-iriba ni Ma'am dito sa engineering department sa Bicol University. Digdi so mga machine na research ninda sa pili and ano pa ito ma'am? Pili, kape. Okay, so yan na ipasa ko kay Sir Pacardo, Engineer Pacardo, si Director Marpo sa DCGB. Engineer, good morning. Good morning po, sir. Yes, ba? Margela. Opo. Sir, anong po yan? Anong mga machines ang niyaon po dyan na available na sa Indo? Dakulan po kaming machine. Primero po, dati na kaming igwang complete set ng machine para sa pag-iboning sa labat. Sa labat? From washing hanggang pagluto. Opo. Ngunyan, may complete set of machine din po kami para sa process ng arurot. So, urarubaga po na pigibong potoseko. Opo, yan. Kahit po yan, Uraro. Opo. Okay. Then, siyempre, dahil pili capital kita ng Pilipinas, ikaw kaming complete set ng processing machine para sa pag-process ng pili. Yan. Yung pang-process kan pili pulp? Pili processing po. Ini po yung pag-ali po sa sorting, tapos pag-dipal, pag-ali kan balat ng pili, and then pag-crack ng pili or pagtilad ng pili, hanggang sa pag-extract ng oil. Yeah, kompleto kompleto. Kompleto po. Yan. Ang question kasi ako ni Chief Jimmy, ano nga yan, mahal? Actually, so sa pili po, mahal. Mahal, kasi siyempre, dahil business na ini, ma-mark up kami ng 40%. Okay. Tapos mapatong man siyempre nung tax para duman sa government niya to, sir. Ayun. So, ano yan? Pero pwede ka mo makatabang halimbawa sa mga farmers na saradit. Opo, actually po, ang tinatabang may
pag mga farmers, pinapadigdimi po sa video ginubatan para digdi po sila Yan i-process. mag-process. Ay, wow. Yan, okay. So, iyan na sa indo na gibong mga prototypes is intended din duman sa mga darakula na, no? Pero kung sa mga saradit ngaya, mga pirang kilo man sa pirang sako na pwedeng iproseso dyan sa ginubatan, pwede sila mag-avail dyan. Ano po yan? May bayad? Kuminsan po sa kuryente lang. Okay. Yan. Or pag kinukuhanan mo ng data, libre na lang po. Minimal man sana. Minimal na lang po. Opo. Kumbaga, voluntary. At least, sa pang-maintenance man lamang ka makina. Opo. Okay. Ayan. Ikaw man po kami, Sir Mar, sa roasting machine. Hindi po ang talagang kumunyan. So, roasting machine, para sa coffee, dakulon kita ngunyan ng mga coffee shop. Okay. So, kaya ang ginibo kami sa kaibaan mga estudyante, nag-create kami ng roasting machine na barato. Kasi ang roasting machine sa market is 540,000. Ayun, oo. So, kami, nasa 290,000 lang po. Gusto sabihin ka yan? Gusto sabihin ka, maski maurang, pwede mag-roasting kape? Yes po. Yan ang pwede rin sa kakao? Ano po? Sa kakao mayroon din? Pwede po. Ini pong roasting machine, pwede sa kakao, pwede sa pili, pwede sa mani. Ay, very good. Opo. Kunyan. Ano pa tabi? Ano pang naon dyan? Igwa kami sa... Ngunyan po, nag-develop kami nung sa malunggay na Sir Mar, di ka man nakakahiling ng malunggay dyan sa LCC or sa SM. Iyo ba gano? So rinapgos na. Opo, rinapgos na malunggay, naka-vacuum pack. Yeah. Yan po ang ipapahiling ng produkto. Ay, very good yan. Parang yung produkto ng 555. Yes. Yaon na dyan sa industry mga pang-proseso kayan. Tanganing dahil manipisilan na di. Iyo po, Sir Mar. And talagang ang samuyang mga estudyante, pati ang faculty, ay talagang desidido na makatabang talaga sa community para sa pamamagitan ng pagdibo ng mga makina na kapaki-pakinabang. Hindi ko man yung ibang mga makinang nailing ko dyan ka mga inot so mga taon-taon ba ganin doon dyan na Garo Festival? Agri-Fiesta. Agri-Fiesta. May mga nailing kami dyan ni Father Momoy. Mga hali sa ibang lugar ito, di ba? Na ngunyan, ang mga makina nito dyan, talagang competitive na sa ibang mga products. Opo, Sir Mar. Naghahanap na lang kami ng mga iba pang mabakal. Kasi igwa na kami mga orders. Siyempre, kaya pa man ma-promote mga masina. Igwa pala nigdi sa Bicol Region. Besa na, Sir, one of these days, diyan kami ni Father Momoy para ma-feature migirare ka mo sa tuya pong programa ang Boses ng Kapalibutan. Opo. Ayan, okay. Sige, tabi. Sir, baka may dagdag ka po na gustong ipaabot sa mga kababayan engineer, go ahead, tabi. Sige po, at kami po dito sa Department of Agricultural and Biosystems Engineering, open po kami na kung igwang mabisita sa Muya, mapatabang or may darang mga materyales para i-process. Tatabangan mo po sinda, plus pwede sindang magamit kan machine with minimal amount lang po na babayadan. Sir, Engineer, salamat po maraming tabi. Mabuhay ka mo dyan. So, Director Mars, natural, dakol nag-antabay sa satuya. Ay mahabol ta, sir. Dakol nag-antabay, natural, baka may nagka-interest sa itong mga luwas nito na mga naadalan, mga machine, digdi sa alindong ka na Bicard, sa Bicol University. May hotline ka mo na pwede nga po dan? Actually, igwa po, ang number po is 0928-756-9576. Alitan mo, sir. Ang number po na hotline may duman sa department is 0928-756-9576. Para po yan sa mga Bicard. Okay. So yan tabi, Director Marcy. Sir, thank you so much. Fiber processing technology ang pagpa-presentar niya and talagang importante ni sa mga panahon niya na. Si Sir Engineer Christopher Pacardo. Thank you so much, sir. Okay, so yan tabi, Director Mar, ang sa tuyang kwan, pagkipaghoron, nagluwas nga na kami digdi sa FTC
And nakuha na niya to ang iba pa ng mga importanteng mga personalidad na makakapaabot sa tuyakan mga importanteng bagay-bagay digdi sa ongoing na Techno Forum digdi sa Bicol University Ginobatan Campus. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. At saka kina Engineer Pacardo. At saka sa gabos po ng mga niya po dyan sa Bicol University Ginobatan Campus. Salamat po maray. At yan nagatutuloy mga tugang sa oras na 11:37 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of ROM excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright. Mga tugang balik po ito sa programa. Ang bilis-bilis ng oras ha. Menos 17 bago po mag alas 12 ng pagkoto. Lagdagan na po mga istorya. Ali po dyan sa luwas mga tugang. This time, Partner Al Armario nasa linya. Partner Al, good morning. Please come in. Ayan, sandali ma. Good morning kay Madingcora Balaoro is watching. Siringman si Rowena Rala. Good morning, Weng. Si Ma'am, si Ate Flery Alcarmen Gaviria, good morning.
listeners and onliners. Yeah. Partner Al, please come in, partner. Salamat, partner. Mainit-init na ang Oddo. Maray, anta, may harvest lamang sa solar. Iyo. Tama. Oo. Nagulang pagkikabangan solar. Pati na din sa mga solar water system. Oho, yan. Kulang bagay. Yes. Anyway, sa informasyon, pagsabot man sana ang padagos na pighagad kan mga barangay officials sa mga residente na tulos-tulos na kukolekta ang sa indang basura. Iyo yan ang practice ko yan digdi sa Southern Badcan Legazpi na may mga schedule naman na garbage collection kada aldaw, partner, iba-ibang purok o iba-ibang sityos dahil daiman pwedeng oro aldaw na kukolektahan dahil kulang man ang pangkolekta kan barangay plus di itong pamasanaan basura na kukolektahon kon sarong aldaw. Siring digdi sa barangay Taysan, tinawag kita na yung schedule hali sa barangay hall sa pagiman kan kasuguan ni Kapitan Ben Rosin asin barangay council na digdi sa Taysan may mga schedule ang garbage collection. Pag Lunes, ang mga garbage collector mapasiring diyan o minapasiring diyan sa Ibalong Village sa Dreamland Subdivision. Yan, Lunes tabian sa indong schedule diyan, Ibalong Village and Dreamland Subdivision. Pag Martes, digdi naman sa resettlement. Yan sa resettlement, may iwas-iwas yan, partner, nakulon bagaan mga harong dyan. Kaya dyan man ang concentration kan mga garbage collector. Pag Merkules, digdi naman iyan magkukolekta sa Sitio Pulot, Sitio Tiko-Tiko, Sitio Pangyawan, Sitio Burabod, Purok Ono, Caminorial. Talagang mahiwasan tayo sa partner. So yan ang mga schedule pag aldaw na Miyerkules. Pag Huwebes, Kilometro 4, Tugnaw, Malangka, Guyam, Tabog, Sentro, Kantaysan, Dangan, Sitio Tagongtong. Yan, Huwebes tabi yan. Pag Biyernes naman, balik sa resettlement. Mahiwas yan na resettlement. Pag Sabado, ang schedule giraray balik naman sa Ibalong Village, Dangan, Dreamland Subdivision. Kaya yun yan, sana daw maintindihan ini kan mga residente. Ani ba, pag dahil nakukolekta tulos ang basura, minapostolos diyan sa social media. Minapostolos. Tigutuyaw tulos sa mga barangay official. Pinay man nasasabutan na may schedule tabi kada puro, kada sityo digdi sa barangay Taysan. Siring man ka ni partner, pigigibo sa iba pang mga barangay base sa satuya man na pagmamonitor. Libre na nga ni, mareklamo pa. Pag natutambak sa basura, pipicturean, ipopost. Ano na ngayang kapitan? Libre. Ano na ngayang kagawan? Dahil aksyon? Libre na, hindi man pigsingil ki garbage fee, mareklamo pa. Iyon na nga. Nasa lilobong dyan sa laog ninda. Pwede man bagay lubong. Kundi, daman, nasa tao na sana kaya minsan man baga. Tama ito, pagsabot sana. Pagsabot sana man ang kepo. Dahil magparaporos. Oho. Anyway, tabi, partner, yan ang informasyon pa. Halay degree sa Southern Badcan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po tabi mga doon nato mga istorya. Ali dyan sa sur na parte. Kan mga barangay sa Legazpi with partner Alarmario. Ayan po, may schedule na yung pong paghakot ng basura dyan sa mga barangay. Wag ka masyado, kung pwede nga ni, dahil nakitang ipagtaong basura ko tana sa gawaan yan. At nga ni na dahil ng darawang pa sa sanitary landfill, tulos mapanuan, di ba? Ay, Diyos ko. I-recycle tayan o kaya i-reuse tayan
Di ba i-upcycle tao, kaya naman i-refuse na. Huwag na tayong gumamit ng mga basurang makakasira ng kalikasan. Di ba? Alright. Mga kababayan natin, di apera duman mga tugang sa naging lakdang ni Mayor Isam Ismail. Napupungot na bagong alkalde dyan sa nahiling niyang sitwasyon na sakripisyo, mga tugang kan mga biyahero, ka mga commuters pasiring po sa First District and vice versa. Nasakop siyempre kan sa iya pong jurisdiction sa Legazpi, Rawis and Bigaa area. Ipinapon sa kontratista. Apera duman, igwa po na naipasar ang sangguni ang panlungsod na resolusyon na busol mga tugang ni Councilor Vince Baltasar. Itong resolusyon na naghahagad mga tugang sa Department of Public Works and Highways na tawanin prioridad as in urgency and completion mga tugang kantinampo construction repair projects along Bigaa Arimbay para po mabawasan ang traffic congestion, mabawasan ang peligro kan aksidente, asin masiguro mga tugang ang public safety. Ayan po tabi. Ano yan? Ining resolusyon mga tugang, sabi, tatawan man ng kopya, apera kay Director Tanggol. Tatawan ng kopya mga tugang si, Secretary Vince Baltasar, Vince Dizon, pagkatapos si Governor Noel Rosal, Mayor Isam Ismail, para po mga tugang sa magkakanigong impormasyon. Ang sabi duman mga tugang sa laman kan draft resolution, mga tugang ni Councilor Vince, na ngaya an haluy na konstruksyon na siya nagresulta sa mga insidente nin traffic related accidents na nagiging sabi nga nagtatawa ng peligro sa seguridad ka mga motorista, pedestrians sa mga residente sa kalabaan po mga tugang kanasambit na area. An ongoing na delayed infrastructure projects kan DPWH asing kan sa indang kontratista nakaapekto lang maray mga tugang sa mga commuters. Nakaulang naman, nakapindyente na sa episyenteng delivery kang goods na minakaw sa mga tugang ng pagkalugi sa ekonomiya kan mga businesses o mga negosyo, and further narrowed available lanes necessitating urgent intervention and faster project completion to restore smooth traffic flow. Kaya pinagrekonosir kan sangguniang panglungsod kan Legazpi ang pangangaipo mga tugang ni infrastructure development, pero pinagtatawan po ning duoda ang nasambit na proyekto dapat mga tugang dahil makompromiso ang public safety asin dapat makumpleto tulos mga tugang sa ngani pong mabawasan ang disruption. Ayan po tabi, adi. Ayan po ang mga kahagadan mga tugang, and din po inaprobara naman kan sangguniang panlungsod sa sesyon po ninda mga tugang bilang pagsunod man sa mandato kang local government code para po sa mga local government units na mag-promote ng general welfare asin mapakusog ang economic prosperity, makapag-promote ng social justice, kasabay na po ang maintenance kang pasir din asin ang preserbasyon mga tugang and comfort and convenience kansenda pong mga habitantes. O yan po tabi para duman sa mga kababayan ta. Okay? Pangyari dyan sa Santo Domingo. Hanggang ngayon din, na-resolve na yan mga sarawayo ng mga driver asin, kumbaga, siguro, gibuan na ning paagin hindi yan, pati na kan DPWH, siguro, First District Engineering Office, mga amigo. Ano pwede nitong gibuon dyan sa intersection na yan? Yung bagang diversion road, Buda, Supala, o Santo Domingo, tapirmi po dyan na may na-aksidente.
Kasod ba may road crash na naman? Sinuwag mga tugang kang modernized jeepney na aling tabako, ay haling ligas pa tabako, makabalik sa tulay pa sana. So nagpirit mga tugang na SUV na mag-cross, as in lumahog sa National Highway, nabangga. Na, kanginot, kada ka-summer, igwaman po dyan na nagpirit man na nakamotorsiklo, nagadan. Diba? Ay kadakol pang iba. Anong pwede nung gibuon tabi dyan? PM ko kuta si Sir Mart Ian Shapno, ang MDRRMO kan Santo Domingo, kung ano niya ako lamang na preventive measures na pwedeng gibukunin do dyan. Kundi dahil pa nagsimbag. Baka busy si amigo. Busy siguro sa amigo. Makahadit na, di ba? At saka siguro, sabi ta nga yung pagkaano ka mga intersection sa mga drivers na dapat mag-police stop ka dyan. And proceed when clear. Kundi ikaw po talaga nin mga, kung minsan dahil nakabisado yan, kala na diretso, iyon na yan. Kaya lang ito nga mga panahon, panahon ni Director Arias Garo, ang district engineer, nababanggit niya na dapat niya kay Anio, gibuang pag-isaro pang tulay. Na nga niya, so aling yung tabako, mudya na mag-agisa. Dahil na hindi magdala na tana. Matrapik na yung maray dyan sa tulay na yan. Kundi iyan, sangon yan, mga tugan yan ng sitwasyon. Mag-iringat na sa natabi. Habang intersection, magpundo, full stop. And then proceed when clear. Diba? Ito po pati buwelo man itong dalagan mga tugang kang kunyan, kan itong modernized jeep diretso man so dalagan, bigla man na luminaog mga tugang so auto o di tinamaan siya marita day na ungkang duman sa gilid. Nakadalagan ba kundi magpasiguro na lang po tabi kita magsunod sa mga traffic rules tangani pong maiwasan niya to ang mga road crash na siring. Okay? Good morning kay partner King Rinaldo, kay Lorenzo Laguno, good morning. Siring man kay Bing Buenbores at saka kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queens, Australia, si amigong Gerald Aranya, dyan po mga tugang sa LA Drive, siring man ang mga amigo tayo po sa tabako, si Kuya Bob Candano. Okay? So yan po tabi. And duman sa mga kababayan tao, may paliwanag kasubago si Sir Jill Mulato, ang CDRRMO kan Tabaco City mangunod po duman sa kahaditan da akan iba lalo sa mga nasa ibang mga lugar na pag-una ninda dahil nagdeklara ng state of calamity ang Tabaco matindi na ang purog-pudog kang bulkan ang epekto kang bulkan duman sa inda dahil man ngaya kundi ini proseso asin mandato man ini mga tugang under the Republic Act 10121 na pwedeng magdeklarar mga tugang ning state of calamity kung naihiling po ninda na sa siring ka ng mga sitwasyon may mga naapektado, lalo ang tabako, pinakadakula man na apektado sa inda para masustiniran sa pangangaibo ka mga nag-iiribakwar, itong mga apektado. So, ang purpose, mga tugang, kang pagdeklara ng state of calamity, dahil nangangulugan na matindi na ngaya ang tama dyan, kundi para masustiniran sa pangangaipo, makahiro kang pondo na hali po duman sa Quick Response Fund, yung QRF. Tapag na ikakaanak ka pa sa, dahil mo yung pwede mairo. Dahil mo pwede mairo. Tanganing masustiniran ang pangaipo. Ang sabi ba kang P-Box, mga tugang, it will take months. 4, 5, 6, or more, na bulan mga tugang, ayan pong pagpurog-pudog o pag-aburido kang bulkan. Kaya, magayunon sunaining kong tent city duman sa Malilipot, pariyason puro puti, anatop. Maganda pagkagawa. Yan. Sana matapos na pong aburido kang bulkan, makabalik na po sinda. Pero itong lugar na nadumanan nila, na nabugta kaninda, marayrahay po sa lugar. Sana makompleto ng pasilidades, tubig, saka kuryente. Okay? Paano mga kapatid? I think it's time for me to go. So, harang po kan sa tuyang mga nakaibanan. Sa lado technical, si Chief Ramir. Down man si Jerome Nico Martinez sa lado kang IT. Sa
sa DCGB Social Media Department, ang magbayari tayo sa newsroom at saka ang Mega Force Patrol. Salamatan po maray sa inyong pagkantabay sa mga suki natin sa 729 kilo sa bitang kamang radyo at sa 106.9 sa WGB FM. Sa Indo Boss, thank you very much. Habang na po masunod ng palang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Lisa Barreta, alas 12, masunod na po yan. Thank you, bye-bye.